Lelu tudi tuakula bua ndekelu wa matoba ebu bidi bitangila dipingana dia tshiakabidi dia Yezu Kilisto. Nunku muntu wakumona mu mayisha a kumpala kudi tshibuejakaji tshia bungi tshia malu ikala tshia kuenzeka mu dipingana dia Yezu Kilisto. Nunku tudi bamone bua ne mmuenenu wa bena Katolike udi uleja ne kakuadia kuikala bidimu tshinunu, wamba ne kudi tshikondo tshikala ekeleziya ne tshia kulombola nenku bukalenge. Nenku mudi bikengedibua kudi kabidi mmuenenu mukuabu bu mudi wa balami bakuabu bu mudi bena mishonyi batontolodi nansha ba lutherien bonso. Kadi nansha mmuenenu wa bayishi bakuabu udi kabidi uleja mushindu mushilangane ne eu udi wakula bua kulua kua bidimu tshinunu kumpala ne kulua kunyima ne ntangalakilu mishishilangane ne diambuibua dia mu musokoko bia bukalenge anyi musoko wa bena Isalele. Nunku malu a wonso Kilisto upingana tshiakabidi ne bukalenge bua Isalele bua kulua kuambula bantu bende mu musokoko, kudi bibuejakaji bia bungi pa bualu ebu. Nunku ke bua tshinganyi bimpe bua tuetu tupingane ku ntaku ku mukanda wa Nzambi ne bua kumona tshidi mukanda wa Nzambi wamba ntshinganyi. Bualu bua mukanda wa Nzambi udi muikale uleja mmuenenu mukuabu mushilangane ne mmuenenu eyi idibu ba Jesuite ne bakuabu bantu bikale nayi. Kudi bualu bunene bua bujadiki bua Wesley udi wamba ne, ndi musue kumanya tshintu tshimue, njila udi utuala ku diulu. Mushindu kayi wa kuya kuimana ku musala ku ndekelu wa mayi ne disanka bimpe? Nzambi ye nkayende udi uyisha musoko wende bua kumuleja mu njila bua e ndekelu wa bikondo ne udi ubaleja malu. Udi wamba ne, mpeshayi mukanda nansha ku mushinga kayi numpeshe, ndi musue Mukanda eu kuikala nawu, ndi musue bua meme ngikale homo unius libri, muntu wa mukanda wa Nzambi. Tudi ne tshia kumanya bua ne tshifika ku ndekelu kua bikondo etshi, ne tshidi mua kumanya bua ne palua Kilisto, Yezu Kilisto, ne tumanye kabidi bidimu tshinunu bidi bifuane tshinganyi ne meme tshiadiakuya ku Hollywood nansha bua kumona mushindu kayi wikala diambuibua ne tshia kuenzeka ne mudi mishindu idi mikaba mishishilangane yenda ipita ne bua kumanya tshinganyi tshitshikale tshipita bimpe bua tuetu mu kuyila kua mukanda wa Nzambi bua kumona tshinganyi tshidi mukanda wa Nzambi umvuija pa wowo nkayawu. Nuenu bena Galela, nudi bimane nutangila mu diulu tshinyi? Yesu eu wakadi nenu wakabandishibua mu diulu, nealue kabidi munuakumumona ubanda mu diulu. Bienzedi chapitre wa kumudilu mvese wa 11 mushindu wa muomumue muvua ubanda muapingane kabidi ka muikale mukishi nansha nansha mujangi. Nunku bidi bikale bishilangane ne malu makuabu adi bantu bikale bayisha. Udi wamba ne, Luaku ulenge lubadi luanyi ne witabuje ndi muntu. Lukonko ludi lutshia kumanya ne, bua tshinganyi udi upingana tshiakabidi ne mushindu kayi wikala bintu bilongolola ku ndekelu kua bikondo paluayi kulongola malu onso. Tubale mu Tito 2:13, Patudi tuindila ditekemena dietu dia disanka ne dimueneka dia butumbi bua Nzambi munene ne Musungidi wetu Yesu Kilisto. Mu kufunda ne mu kulongesha bidi biumvuija bua ne, Nzambi munene ne Musungidi wetu Yesu Kilisto. Yesu Kilisto udi Nzambi munene ne Musungidi udi upingana ke bua tshinganyi ki tshiotshi mene ditekemena dia ekeleziya. Malu onso nebikale masa pa dipingana dia tshiakabidi dia Yesu Kilisto. Mu Yone chapitre wa dikumi ne muinayi ku mvese wa kumudilu kudi muyuki muimpe. Nunku kakuena bunga bualu bua buimpe butambe ebu mudi tshitupa etshi tshia Yone chapitre wa 14 ku mvese wa kumudilu nansha. Kudi ngenyi ya bungi idi bantu bikale bayela mitoyi. Etshi tshikale mukanda Nzambi udi wamba ne, mitshima yenu kayizakadi, nuitabuje Tatu, nungitabuje ne meme kabidi. Mu nzubu wa Tatu wanyi mudi miaba ya bungi ya kuikala. Miaba ya bungi eyi mu diumvuija dikuabu bakula bualu bua mafu a nzubu abikale bua biladilu eyi bikale bu mudi mandamuna. Udi wamba ne, bu biobi kabiyi nunku nakadi kunuambila, ndi nya kunulongoluela muaba, ne binaya ne binanulongoluela muaba, nempingane kabidi bua kulua kunuanta, bua kundi ngikala nuenu nuikaleku kabidi. Bilondeshile mukanda wa Nzambi, padi tuya mu diulu bilondeshile mukanda wa Nzambi, kabiena bilondeshile ngelelu wa meji anyi ngelelu ya meji ya bantu. Papinganeye kabidi, ka diambedi. Kadi bilondeshile mvese, tshiapitaye tshienzaye ntshinganyi? Kulongolola muaba si muyi kulongolola muaba. Ebi bifuane tshinganyi ngikadilu eu? Tatu wakule muanende nunu nanku to. Udi wamba ne mitshima yenu kayizakadi, nuitabuje Nzambi, nungitabuje ne meme. Etshi lumu luimpe lutambe, ne bilondeshile mvese, bantu nebaye mu diulu ne Kilisto. Kadi mpindieu lukonko ludiku. Ke tshintu tshiakumvua ntshiotshi etshi, bualu bua kudi bantu badi bikale bakula bualu bua diambuibua dia mu musokoko. Nunku mukanda wa Nzambi udi muikale wamba, udi wamba ne kulua kuende kudi kuikale kua buloba bujima ne kumueneke kudi bantu bonso. Nunku bua tshinganyi bantu badi bikale bakula badi bamba mu mukanda wa Nzambi ne, tangila yeye udi ulua ne matutu ne disu dionso nedimumone. Nunku udi ulua ne matutu. Nunku bu mudi muele wa mvula upenya ku esete ne udi umueneka ku esete, kulua kua Muana wa muntu nekuikale nunku. Nunku ekupingana kuikale kumueneka mu Matayo 24 24, bantu bonso nebamumone, kakuadiakuikala tshintu mu musokoko nansha. Kadi bidi bisua kumvuija tshinganyi padi mukanda wa Nzambi wamba ne, nealue ne matutu? Tutangile mpindieu matutu. Udi uvuisha matutu bu dikalu diandi, udi wendakana pa mapuapua a lupepele. Misambu 104 kudi isatu. Kudi dishilangana ne tudi ne tshia kumanya bidibi bikale biumvuija. Tutangile badi bikale bakula bua bualu bua mushe pashishe tshimanyinu tshia Muana wa muntu netshimueneke mu diulu. Bisamba bionso bia pa buloba nebimone nebimone Muana wa muntu ulua mu matutu a mu diulu ne bukole buandi ne bukole buandi. Mu misambu 31 mukulu 16 makalu a mvita a Nzambi adi binunu 20 adi binunu pa mutu pa binunu mene. Mukalenge udi munkatshi muanyi kunyima udi mu muaba wandi wa tshijila. Nunku makalu adi mikale akula bualu bua banjelu bua ne Kilisto nealue ne banjelu bandi. Mu Tesalonike muibidi chapitre wa kumudilu verse wa muanda mutekete mbualu bua pa buabu paluaye mu diulu banjelu ne banjelu ba bukole buandi. Paluaye mu diulu ne banjelu ba bukole buandi, ebu mbualu bua bumueneke ne bukole bua Tatu ne bua bana ba banjelu bandi. Badi bamba ne yeye nealue mu matumbi anayi. Matumbi aa anayi neikale adi mu buntu emu avua mabuikila kayi mamueneke to. Mpindieu katataka bantu kabavua mua kumona musangu mutu. Nunku bua tshinganyi bidi bikala ne butoke anyi butumbi budi buikale bumueneka? Nunku ebi pavua Mose uluila ku mukuna, wakaluata tshilamba pa mpala bua kabimueneki, bualu bua kukanga bukelenge bukenke ebu bua Nzambi uvua kayi mudileje menemene mu buntu nansha. Yehowa Nzambi katu mudileje mu buntu to, anu wakaleja kudi Mose anu pa kumusha pakuluaye mu buntu bua Kilisto Yesu. Nunku apu wakadi muvunge bunzambi buandi mu buntu. Matayo 25 35 palua Muana wa muntu mukalenge buandi ne banjelu ba mu diulu, nenku yeye nasombe mu butumbi buandi. Nku kakuena tshintu tshidi mu musokoko nansha pa malu a aba malu adi mikale a pa buawu amueneka, ne bungi buabo buakadi binunu ne binunu ne mbombo. Badi bikale bakula bua ne bakadi ba bungi, nenku bikale bakula bualu bua binunu bishishilangane, binunu ne mbombo ne bishikula. Kudi kuikalanga ne malu makuabu a manyanu adi bantu bayisha adi aluila penyi? Bualu bua bamba ne, ne kulua kuandi nekuikale kumueneka, nekumvuike kabidi. Kulua kua Yezu Kilisto nekuikale kabidi kumvuika bilondeshile Tesalonike wa ngudi chapitre muinayi verse wa dikumi muisambombo. Bualu bua Mukalenge muine neapueke mu diulu wela diyi dikole ne diyi dia muanjelu mutambe bakuabu bunene ne diyi dia mpungu wa Nzambi, ne bantu bafue mu Kilisto nebabike diambedi. Ebi mbimueneke patoke, kabiena bia musokoko nansha. Yeye neatume banjelo bandi ne mpungu wa diyi dikole, nebasangishe bakasungulaye ba ku mpepele inayi, ku mfudilu kukuabu kua diulu ne ku mfudilu kukuabu. Banjelo bende nebaye bua kusangisha basungula bonso muaba umue wikala Nzambi mulongolole. Bidi ne mushinga, yeye kadiakudiata pa buloba ebu nansha. Bidi ne mushinga wa bungi, yeye kadiakudiata buloba nansha. Nunku babikale bamba ne, ne bantu bafue pamueneka Kilisto kudi mabika abidi, ne bantu bafue mu Kilisto nebabike diambedi. Nunku kudi bantu babamba ne kudi mabika abidi. Nalu bua kusangisha bantu ba ku mpepele yonso inayi bua kusangila ne Mukalenge mu lupepele, nunku netuikale ne Mukalenge tshiendelele. Mu mushindu mukuabo, bantu bakane badi ne muoyo ne bantu bakane badi bafue nebambuibue bidi patoke mu tshikondo tshimue. Nunku nenusangane Mukalenge mu lupepele, netusangile nende, kakuena tshibuejakaji nansha tshimue. Bua bidi bitangila dipingana diende, mu Matayo 24, 27, 36, badi bamba ne, Bianuambilabu ne, Yeye udi mu tshipela, kanuyi, anyi ne, Yeye udi mu tuzubu tua tshisokomenu, kanuitabuji. Bu muele wa mvula udi upenya ku esete ne udi umueneka ku esete, kulua kua Muana wa muntu nekuikale nunku. Meme ngakadi mu Sulia ne ngakadi nyisha bantu ne ngakumvua bakadi basombe, ngakumvua meme mvua nyisha malu makuabu a mushinga ne pamvua nyisha ngakumvua ngenda ngakula malu a Matreya. Nunku bibikale ndejilu wa pa buende wa Kilisto, kakadi munga muntu wakadi muena malu a bilumbu ne muntu wa bilumbu wakafila luende lumu mu mundidimbi wakalua pa bualu, bualu bua wakadi uya ushintulula mishindu yende ya kuikala, ne bantu bavua bikale bakema bua bualu ebu. Nunku pakamuenekaye, uvua muikale umueneka mu mishindu mishishilangane mu tshikondo atshi. Mu tshikondo atshi, bua ne Matreya uvua muikale umueneka ne umueneka bu mudi Kilisto wa mafi, uvua muangate mishindu mikuabo, ne pamvua muikale nyisha, kuakadi kuikale baleja muntu eu bu Kilisto. Kadi pandi mvua nyisha mene, ngakusangana kuakadi mpata yakadiku. Nenku biakadi bikoka ntema muntu au uya wakulua kupatuka lubilu wakulua mfuile luse ndi musue kumona muaba padi metreya nunku apa mbintu ya mafi ne wakapatuka wakanyema wakapatuka mumvua ndongesha ebi bivua bisua kumvuija tshinyi yo misangu tuakamona bua ne Pakajuka bantu pakayabu, meme ngakatungunuka ne kuyisha kuanyi. Kunyima kua tusunsa tumane kupita bu dikumi, tusunsa tubala, wakalua mupingane bantu balua baluambilu balua lubilu kutuakadi eku tuakamona kadi etshi ntshinganyi tshienzeka mpindieu. Ngakela meji ne Yehowa Nzambi udi wende mushindu wa muenenu wende, bualu bua Pangakadi meme nyisha malu anyi padi bitangila malu a Maitreya kushintuluka kua Yezu Kilisto muakane, bualu buakadi muena bilumbu wenza mpakamona mundidimbi kampanda, nenku pakadi bakadi banteleje basombe bayihe, yeye wakalua munyeme lubilu kupingana kabidi mu muyuki eu wakaya wela mbila wamba ne Maitreya udi muaba eu nshintulukilu ya Yezu Kilisto yi muaba au. Nunku bantu bakakebua ntema bikole, nunku bantu bakushalabu batangile bakupinganabu mu diyisha ne bakalua kunteleja kupinganabu kubanga kuyila nanyi. Nku etshi mbualu bua pa buabu. Nunku padi ulua kupingana kuende nekuikale kumueneke bu mudi muele wa mvula ujuka ku esete ne umueneka ku esete. Ntshinganyi tshikala tshia kuenzeka mu dipingana diende dia musangu muibidi? Nekuikale dibika dia bantu bakane bafue. Nunku ku diyi dia muanjelu mutambe bakuabu ne ku mpungi wa Nzambi ne bafue mu Kilisto nebabike diambedi. Mu Tesalonike wa kumudilu chapitre muinayi mvese wa dikumi ne muisambombo nebabike ku lufu ne bafue bakuabu kabakikala ne muoyo anu pakashika bidimu tshinunu. Edi ndibika dia kumudilu dia ku lufu. Udi ne luseke luandi ku dibika dia ku lufu dia kumudilu udi ne disanka ne udi wa tshijila. Lufu luibidi kaluena ne bukokeshi ku mutu kuabu, kadi nebikale bakuidi ba Nzambi ne ba Kilisto. Nunku bulelela, patubika tutangila mvese eyi, kudi malu a mushinga mukole adi mikale aleja ne bafu bakuabu kabakikala ne muoyo. Bushuwa. Ebi bidi bikale biakula bualu bua dibika kabidi dibidi didi dikaleku kabidi too ne pakajika bidimu tshinunu mudi mvese wamba ne diakalengele kudi aba badi ne luseke luabu ku dibika dia kumudilu. Ebi bidi ne mushinga wa bungi ne kuikale dibika dibidi. Wewe kuikali mu dibika dibidi, ikala mu dibika dia kumudilu. Badi bakula bualu bua dibika dia kumudilu, dibika dia bantu bakane dia muoyo, ne dibidi didi dikala ne dia dipila. Mu dipingana diende dibidi mu diba dikese mu kuvinya kua disu pelabu mpungi wa ku nshikidilu, bualu bua nebele mpungi ne bantu bafue nebabike ne mibidi idi kayiyi mibole, ne tuetu netuandamuke. Bualu bua mubidi eu mubole udi ne bualu bua kuluata udi kauyi mubole, ne mubidi eu udi ufua udi ne bualu bua kuluata udi kauyi ufua tshiendelele. Mu Kolinto wa kumudilu chapitre 15 verset 52 kudi 53. Nku tuetu netulue ne mubidi mupiamupia udi muikale mushintuluke muluate udi kauyi ufua nansha. Tulaya mu Filipoi chapitre muisatu verset wa 20 kudi 20 bualu bua kwetu mene kudi mu diulu kutudi tuindila kabidi musungidi Mukalenge Yesu Kilisto yeye nakudimune mibidi ya bupuekele buetu bua kufuanangana ne mubidi wandi wa butumbi bu mudi kuenza kuandi kudiye mumanye mua kuvuija naku bintu bionso kunyima kuandi. Mbualu budi bukemesha, bualu bua pa buabu, bualu bua mushinga mukole. Netuluate mubidi mupiamupia. Mufuki wetu padi mufuke wa kufuka bantu bua kumukukuila ne udi muikale ubaleja malu mashishilangane ne udi muikale ubatangila wamba ne tangila numamanye meme ndi nganyi andi mudi wakuela bipenzu to au ki nzambi to yepowa nzambi wa kuenza bifukibua biende bua ne bikale bidikalile ne bimufuane yeye ngikadilu wa nzambi udi mushindu kayi Nudi muamona mushindu kayi wakadi Lushifele mulue mutombokele Nzambi, bualu bua yeye wakafukibua pa tshifuanyikiji tshia Nzambi. Ne padi umutangila utangila muana wa Nzambi, udi utangila kabidi ne biakadi wakadi ne mubidi wa butumbi bu muakadi mubidi wandi kabidi ne butumbi, ne udi wamba ne mfuele tangila Udi wamba ne, padi bikale mu muyuki wabu bakula mu tshifufu, udi muikale muanjelo ulua wamba ne, tangila ntangile meme ndi musue bua ne ngikale mutumbishibue bu mudi wewe ndi musue kabidi ntumbishibue bualu bua ndi mufukibue tshimfuanyiki tshiebe. Ebi kabiakadi ne mushinga nansha. Nganyi wakuenza bua wewe ulu muntambe meme? Bushuwa. Lushifele yeye wakafukibua ne butumbi bua bungi, wakadi muule tente ne makanda, wakadi ne bukole buonso. Yeye wakadi ne dimanya dia bungi. Bualu bua tshinganyi? Bualu bua paudi utangila mu tshimfuanyikishi tshiende udi muikale wamba ne tangila mpindieu tshindi muikale mufunde bituajile ebi bidi bifuanane ne bingakadi diambedi anyi? Nunku yeye nkayende wakaditangila mumone mufuanangane ne Nzambi. Yepowa Nzambi neenze bualu ebu kabidi nakudimu ne mibidi yetu ya mibole bua kuyuluatshisha idi kayiyi mibole ne natuluatshishe ne mibidi ya butumbi buandi. Ebu mbualu bua buimpe. Katataka Kilisto wakubika ku lufu ne wakulua tshimuma tshia kumudilu tshia bafu bonso, ne bikala Adama wakafua mu Kilisto, tuetu kabidi tudi tupeta muoyo. Kilisto tshimuma tshia kumudilu tshimue tshia ku bimuma kunyima yeye nalu ne aba kabidi bakumuitabuja kabidi. Kudi tshilumbu mpindieu. Kudi bantu ba bungi bakaya mu diulu, kadi mushindu kayi udi Kilisto muikale yeye bu tshimuma tshia kumudilu? Kudi bantu bakuabu bakaya mu diulu. Bantu abu bu mudi Panoka wakaya mu diulu, Eliya wakaya mu diulu udi mu diulu, kabakamona lufu nansha. Kadi bilondeshile mukanda wa Nzambi mu Yuda, Mose kabidi wakaya mu diulu bualu bua Mikaele bakaluangana bualu bua tshitalu tshia Mose ne diabolo ne bakaya nende mu diulu. Nudi bamanye bantu badi bikale bayi mu diulu. Bualu bua Eliya ku mukuna wa udi Kilisto ushintuluka, bakadiku ne Mose, bakadi kabidi ne Eliya bu bimuma bia kumudilu kabidi. Mpindieu tudi basue kumanya kudi banga bantu bakafua ne bakabika badi bayi mu diulu bu mudi Lazalo wakabika katumuyi to. Kudi bafu bakuabu bakajuka ne kuyabu mu diulu bu mudi tshilejelu tshikondo tshiakajuka Kilisto ku lufu anyi mu lukita luende wakangata bonso bakadi bakuata bupika mu lufu wakaya nabo wakamoneka too ne mu Yelushalema diba didi mujuka ku lufu ne mukanda wa Nzambi udi wamba ne yeye wakabanda nabu bakapikulaye bu bapika wakaya nabu mu diulu mu diulu kudi bantu tumanye badi mu diulu mbanganyi kudi Mose utumu kudi Panoka udimu kudi Eliya udi muikale mu diulu ne kudi bantu bakuabo bakaya mu tshikondo atshi mu dilua dia katuena bamanye ebi ki malu a mafi mafi to mbantu bakaya mu diulu bilondeshile mukanda wa Nzambi. Yesu Kilisto udi tshimuma tshia ku mudilu bualu bua yeye udi muikale ne ntunga mulongo yeye ki wakula bua kupingana muaba wetu ke bua tshinganyi wakaya udi wakula bualu bua Mose wakaya mu diulu Mose pano wakaya Mose udi uleji muleji wa mpala wa bakafua ne Eliya udi muleji wa mpala wa bakaya mu diulu kabayi balenge lufu nansha musangu umue bu mudi Kilisto bu mudi muikale tshimuma tshia kumudilu ne udi muikale utuakuila bualu bua bulongolodi bua lupandu, etshi tshitshikalangane bualu bunene ne buimpe. Bualu bua muana wa muntu wakangata bumuntu bua ku, bua ukuluka mene muluate mubidi wa muntu, kadi kakakuluka nansha. Mumane kuangata buntu wakadi mua kuluka, kadi kakakuluka to. Nunku nansha banjelu bakanyisha kulua kupita bua kuya kupita kudi Tatu, kabavua mua kufika nansha. Nzambi wa mu diulu e wakangata njiwu ya bungi bua kusungila bantu ba pa buloba ebu. Nakuluangana mvita mimpe, nakujikija tshijikijilu tshia lubilu, nakulamata ditabuja, mudi Paulo wamba. Tshidi kumpala mpindieu ntshifulu tshia butumbi tshia buakane bua Nzambi tshintekela, tshialua Mukalenge mulumbuludi muakane kumpa dituku diadia. Kena utshimpa anu meme, kadi neatshipe bonso kabidi badi basue dimueneka diandi. Mu Timote muibidi chapitre muinayi verse wa muanda mutekete muanda mukulu Paulo mumanye malu onso aa uvua mumanye ne, meme nemfue nendale, nunku palua Kilisto meme nembike kabidi, nenye popamue mu diulu. Tshiakapita ntshinganyi kudi benji ba malu mabi? Pashishe tshimanyinu tshia Muana wa muntu netshimueneke mu diulu, bisamba bionso bia pa buloba nebidile, nebimone Muana wa muntu ulua pa matutu a mu diulu ne bukole buandi ne butumbi buandi bunene. Nku ba muoyo bobo bakabenga lupandu elu, bakabenga kumusungula, bobo nebadile, nebadile mu dipingana dia Yesu Kilisto. Ne bakalenge ba pa buloba ne bakalenge bana ba tupite ne tupitene tunene tua masalayi ne baba ne ba ne babanji ne bakole ne mupika yonso ne mudishikamini yonso bakadisokoka mu nyongolo ya mabue a mikuna minene. Bualu bunene buikale mueneka ne badi bambila mikuna ne mabue ne, Nutupukile, nutusokoke ku mesu kua udi ushikama ku nkuasa wa butumbi ne ku tshiji tshia Muana wa Mukoko. Bualu bua dituku adi dinene dia tshinyi tshia Nzambi didi dimueneka, wimana nganyi? Nku bantu aba badi bamba ne Yesu Kilisto nalu musokoko wa kuanta bantu bandi aba bapeta lutatu muaba eu bualu bua mukanda wa Nzambi kena muambe bualu bua nanku nansha udi wamba nalu bantu bonso bamumone ne patoke yeye ujula bakane ne banjelo ne bayi miaba yonso bua kusangisha bonso badivua musue nunku padi ulua udi ulua bua kushipa babi. Bamba ne, muka, tangila mukalenge wakalua ne mbombo ne bantu bandi ba tshijila bua kuenzaye dipisha kudi bonso ne bua kutuishaye bonso badi kabayi ba Nzambi bua midimu yabu yonso idi ibenga Nzambi yakenzabo mu bupidia buabu bua Nzambi ne bua malu onso makole adi bantu babi babengi ba Nzambi bamudiula nawu. Nku kudi bantu badi bikale babenga Yehowa Nzambi. Tutale mu Sefanya chapitre wa kumudimu verse wa dikumi ne muinayi dikumi ne muitanu udi muikale wamba nunku dituku dinene dia Yehowa didi pabuipi ne didi didiendesha lukasa tshiona tshia dituku dia Yehowa tshidiku muena bukitu neadile bikole mu diba adi dituku adi ndituku dia njiya dituku dia ntatu ne kanyinganyinga ndituku dia kunyanguka ne kubutuka, dituku dia midima ne mufitu, dituku dia matutu ne midima mikole. Edi ndituku dia pa buadi dikala dialua Mukalenge nkayende kutasha. Pashishe muntu wa bupidia neabuluibue, udi Mukalenge Yesu ulua kushipa ne mupuya wa mukana muandi, neamuvuije bu tshintu tshia tshianana mu dimueneka dia kulua kuandi. Ebi kabiena bia kuya kukeba kule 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 nansha. Nunku yeye mu mudi mayisha banga bantu badi ba, malu a batangalaji bayisha malu a tshianana badi bikale bamba malu adi kayi mafuana ndi dia Nzambi nansha. Nku bakane bobu ne babande bua kuya nabu mu diulu nandi mu diulu. Banga badi bamba ne nekuikale diesi dikuabu bua aba bua bakadi kumpala ne bapete diesi dikuabu. Kudi anu diese dimue, diese dia balua kuamba ne, ndi musue bua ne kuangata tshia kupima natshi bulumbuludi. Ndi musue kupeta diese, diese nedikale kuanyi kadiena dikalaku. Banga bantu nebambe ne, tufuile luse. Wakuamba ne, meme ndi muinshi mua mikenji, nku aba badi bikale benza bubi Kudi kuikale bipiminu bibidi anyi? Aba mu ngasa, aba mu mikenji. Udi wamba ne, kabena nanku nansha. Mu Yelemiya 25 31, badi Yehowa ushipa mu dituku adi nebikale pa buloba ku ditengu diabu too ne ku mfudilu kuabu. Kabena babajinga, kabena babasangisha, kabena babajika, kadi nebikale anu bu tumvi panshi pa buloba. Mu tshikondo atshi Kakuadia kale wa kubajila, wa kubajinga, wa kubajika kabena bikala kutu. Nunku bobo nebikale bafue mudi mifundu mikale yamba. Mu Sefanya chapitre wa kumudilu badi bikale batuleja mvese muibidi mvese muisatu tshikala tshia kupita Yehowa udi wamba ne nembutule bintu bionso panshi pa buloba kabutu nembutule bantu ne nyama nembutule nyunyi ne mulu ne minyinyi ya mu mayi manene nengumushe bilenduishi ne benji ba malu mabi diatshimue Yehowa udi wamba ne nembutule bukua bantu panshi pa buloba udi muikale wamba ne yeye neenze mushindu eu badi pa buloba neabashipe nebakenge badi bamutombokele bonso pa buloba nebikale balale bafue misambu 110 mukalenge udi ku tshianza tshiebe tshia balume neatekeshe bakalenge palua dituku dia tshiji tshiandi nealumbuluishe ba mu bisamba bia bantu neuwuje maloba abu tente ne bitalu neatekeshe badi ku mutu kua buloba butantakane kakuena kuikala mushindu mukuabo wa kuamba ne mukanda Nzambi udi muikale patoke nutuleja malu bimpe mu Yelemiya udi muikale utuleja buloba kunyima kua tshikondo atshi nakatangila buloba ne buakadi bubondakane ne butupu bua kupingana ku tshitupa tshidi babine abusos katshia muakadi bu ku ntuadijilu kakuakadi munya nakamona diulu ne munya kawakadiku nakamona mikuna mile mona yoyo yakazakala ne mikuna mipi yakanyungakana nakatangila kabidi ne mona muntu kakadiku ne nyunyi yonso idi ipapala mulu yakamana kuya nakatangila ne mona buloba buakadi bukuamisha mamuma buakalua tshipela ne misoko yabu yonso yakadi mibutudibue kumpala kua Yehowa ne kumpala kua tshiji tshiandi tshikole. Nunku bualu bua Yehowa Nzambi wamba nalu kubutula bantu bonso aba bintu bionso ebi mu dipingana diende, bualu bua buloba nebuikale. Nebase miadi, diulu nedikale difike bualu bua nakuamba bualu ebu, nakubupangadija ne ntshiakukudimuna mutshima wanyi bua bualu ebu, ntshiena nkudimuka kabidi. Buloba nebushale tshianana butupu, bu bantu babi pa buloba kakuadia kuikala muntu to. Kakuena diambuibua dia mu musokoko nansha. Bakane ne babi nebamueneke mu tshikondo tshia muomumue. Mu Tesalonike muibidi chapitre wa kumudilu mvese muisambombo ne muanda mutekete. Bikala bu buakane bua Nzambi kupingaja makenga kudi badi banukengesha ne bua kunu, bua kunupaye nuenu badi bakengeshibua dikisha popamue netu ku dibuluibua dia Mukalenge wetu Yesu Kilisto palue mu diulu ne banjelu ba bukole buandi mu kapia kadi kakenka, kadiakulua mu musokoko nansha. Ne muanjelo udi upueka mu diulu muikale ne lukanu lunene mu tshianza tshiandi, udi ukuata eh, dragon, nyoka wa kale, udi diabolo Satana, wakamusuika bua bidimu tshinunu. Nku kudi kuikala ne nkanu ya pa buayi. Nunku badi bamba ne Satana neasuikibue ne nkanu ya pa buayi bilondeshile mukanda wa Nzambi. Mu misambu 34 kudi muisambombo badi bamba ne Nzambi neapeshe badi kabayi ne meku meku bakadi balekelela ne yeye neapatule bakadi bupika neabavuije ne disanka, kadi bantomboji bobu nebasombe muaba udi kawuyi mayi nansha. Satana udi musuikibue ne nkanu ya pa buayi kena ne tshia kuenza nansha tshimue. Kena mua kushima muntu, bualu bua bonso badi bafue. Udi mua kuela meji mushindu wikala malu aa ne tshia kupita anyi mu bidimu ebi tshinunu? Bulelela, nekuikale tshikondo tshia ngelelu wa meji bua kuela meji. Badi bakula bualu bua milenium anyi bidimu tshinunu, badi bakula bualu bua bidimu tshinunu. Bidimu tshinunu mu mukanda wa Nzambi newikale kuanyi, newikale ku. Kadi bena Katolika badi bikale bayisha ne kawaja kuikala bidimu tshinunu nansha, kabiena ne diumvuija to. Bumvuija bua ne malu a tshibueja pa bidimu tshinunu, badi bayisha malu adi kayi asangibua mu mukanda wa Nzambi nansha. Tuakule bualu bua mvita ya minene ya bantu babi idi babikila ne pa Megido. Pa Megido kudi mvita ibidi mutuakumona. Badi bikale bamba ne bakabasangisha mu muaba udibo babikila mu muaku wa Bena Ebelu ne pa Megido, bua 2016 kudi kuikale muaba mudiku muaba au udi muikale udi bantu bamba ne udi muikale ne pa Megido muaba wa umueneka uvua usanganyibua bantu bamona mm, udi muakale mu ditunga dia Chine anyi muaba kampanda walua bu bukuya ne Isalele ne muaya bukuluangana mvita mu tshibanda kampanda etshi tshibanda tshia pe Megido anyi Armagedon. Nunku kakuadia kuikala bualu bua nunku nansha. Yoele udi muikale ubikila mu tshibanda tshia Yosafata ne tshitshikala ne ku luseke lua Yelushalema. Nunku mu mvese mikuabo kudi dishilangana bua muaba eu, badi bumvuija miaba mishishilangane. Nunku kudi ne diumvuija dia bungi mu mukanda wa Nzambi. Bikale bamba mu Yoele nunku, nensangishe ba mu bisamba bionso, nempueke nabu mu tshibanda tshia Yehoshafata, bualu bua nensangishe ba mu bisamba bionso bua kuluangana mvita ne bena Yelushalema. Muaba kampanda ki muaba wa umueneka ku mesu nunku nansha, udi muikale ne muaba udi babikila mu tshiena Gelika ne topos. Topos udi ne diumvuija dia difuanyikija ne dia buena dina, bualu bua kudi muaba udi musanganyibua mu lungenyi. Badi bamba ne, Satana udi muikale ukoka bantu mu ngenyi yabo, banyangakaja ngenyi ya pa buloba apa bua bobu kukeba muaba wa bafue. Udi babenga padi babenga bua kutumikila. Bidi bikala ne nsombelu wa mutu wa mutu bombongo tua mitu. Nunku mu mayisha tuakuyila kumpala tuakumona bua ne bidi bikala ne muenji wa bukalenge kampanda bua kuenza Satana mualua kutuala mvita mvita mu lungenyi mu mutu. Nku badi bikale baleja bua ne nekuikale muaba wa mvita tshimanyinu tshia nyama wa luonji pa mpala bidi mu, mu, mu mutu mvita ya mitu babikale baleja. Ntendelelu kabena bakula bualu bua bualu bua biluilu bia pa buloba bialua ne bingoma tshianana mu kulua kua Kilisto nansha. Kilisto yeye neashipe bonso bakuitabuja tshimanu tshia nyama wa luonji ne ubashipa ubajula bakuyila malu mabi bua kushiya bende bakane. Tshiakupita ntshinganyi? Tshitu ne tshia kumona bua kabulu bua 16 ku 12 muisambombo wakapongolola lupanza luandi pa musulu munene Pelata ne mayi akadimu akuuma bua njila alongolodibu bua bakalenga badi bafuma kudi kupatuka diba. Etshi kabiena bikale tshiluilu tshia patoke tshia tshianana to bilondeshile mvese tuakutangila kumpala. Kilisto Nekale tshia kuluangana kupisha malu a bungi bintu bia bungi bikuabu bia tshianana. Kadi tshidi Pelata umvuija ntshinganyi? Udi muikale umvuija Babulona. Babulona muaba wa malu mabi. Badi bamba ne, Pelata musulu wakalua kupita ne pakawumishabu Silisa bakalua kupita ne bantu bandi anyi Ndayawesha. Nunku bionso ebi nebienzeke mushindu wa muomumue. Badi bikale biamba mu mundidimbi wa Babulona bidi bikala ne ntendelelu mibi mu mutu, ne bonso nebalue muaba umue, nebalue kuluangana ne aba badi bitabuja mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yezu. Nunku mukalenge wa ku esete kudi diba dipatukila nealue, yeye neababutule bonso buabo bua kuteka ndongelu wa Yezu Kilisto wa muimpe. Ebi mbualu buikala ne tshia kuenzeka. Yeshayi 41 kudi mvese wa muibidi tulue bietu popamue bua kulumbuluishangana. Wakubisha muntu ku luseke lua esete udi buakane buakidila mu muaba wonso uyaye ye nganyi? Yeye udi umupesha bisamba bia bantu bidi kumpala kuandi, udi umupesha bukokeshi bua kukokesha nabu bakalenge. Muele wandi wa mvita udi ubavuija bu dimfuenkenya, buta buandi budi bubavuija bu bisote bipepula kudi lupepele. Eu udi uluila ku esete bua kulua kuluangana mvita. Kunyima kua malu aa yeye wakalua nanyi ku tshibuelelu tshiakadi tshitangila ku luseke lua esete. Nunku e, kumona butumbi bua Nzambi wa Isalele buakadi bufuma ku luseke lua esete, tshiona tshia diyi diandi tshiakadi bu tshiona tshia mayi a bungi, ne buloba buakadi bukenka ne butumbi buandi. Eu udi uluila ku luseke lua esete anyi ku diba dipatukila, walua kubutula eyi bionso mu dilua diandi. Buakabuluibua 16 14 mukulu 14 mukulu 21 udi wamba ne miele ya mvula ne meyi ne mikungulu biakadiku ne dikanka dinene dia buloba diakadiku kadiakadiku kakuakadi dikanka bu nunku katshia bantu bikale pa buloba dikanka dia bunene nunku ne dia bukole nunku. Buakabuluibua too ne kudi 21 bituaje ku chapitre wa 16 badi bamba ne padi ulua badi bamba ne tshisanga tshionso tshiakanyema ne mikuna kayakasanganyibua ne mabue a mvula manene a bujitu ne ntalanta, ntalanta adi afuma mu diulu adi aponena bantu ne bantu bakapenda Nzambi bualu bua dikenga dia mabue a mvula, bualu bua dikenga diawu diakatamba bunene. Wewe musue kutangila bualu bua mvita eyi mu Isalele, bidi bikala mundidimbi padi Isalele ulekela ditabuja, uvua ne tshia kuya mu mvita. Badi bamba ne Kilisto wakadi ulua ne wakadi ubatuala ubapatula nunku wakadi ulongolola mishindu yonso ya bintu uvua muikale ubapisha mu mvita mu malu mashishilangane makole bua ne bionso ebi uvua ubapisha pa buloba apa mu ntatu eyi. Nunku mu Yobo, Yobo udi muikale utuvuluija malu aa mu mitu yetu. Udi wamba ne, kufika ku nzubu idibu babutshilamu neige anyi wakumona nzubu idibu babutshilamu mabue a mashika bindi mulame too ne pafika tshikondo tshia dikenga, pafika dituku dia mvita ne dia kulumbuluishangana anyi? Kena wakula bualu bua mvita kudi bena Chine matunga mashishilangane to. Udi wakula bua mukalenge eu udi uluila kudi diba dipatukila yeye. Bantu babi badi ne muoyo ne bafue nebashale. Bidimu bia bidimu ebi tshinunu ebi bikale ne mundidimbi bu mudi biakamba Eliya bua ne nusungule unudi basue kuenzela mudimu. Nudi basue kuenzela Nzambi anyi? Binuasua kuenzela Bala, nuye kudi Bala. Binuasua kuenzela Mukalenge wa tshiendelele, nulue kundi numuenzele mudimu. Nunku kakuena tshia pankatshi nansha. Bimpe bua wewe usungule. Badi bamba ne tumponya tudi tubidi. Tumponya tudi tubidi udi usungula uya ku dia balume anyi uyaya ku dia bakaji. Tuakule bualu bua bidimu tshinunu ebi bindila mudi bikale bamba ne bantu badi bikale bamba ne bowa kanuvua bowa badi bakula bua nshikidilu wa buloba bikale bakula bua malu aya nenku bidi bikale biumvuija nansha tshintu tshimue to. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, nekuikale bidimu bile tshinunu ebi bidimu tshinunu bua ba muoyo ne bafue. Edi ndibika dia kumudilu bidimu tshinunu apa ne dibika dibidi didi dimueneka biadi. Nunku mutuadi wa muoyo n'Yesu Kilisto. Yeye ke udi ukumbana kubisha bantu ku lufu. Meme udi wamba ne ndi dibisha, ndi muoyo. Yesu udi muambe ne meme nemfile muoyo wanyi ne meme neunyenge kabidi newangate. Bualu bua yeye mu yeye mudi muoyo. Satana udi tshifukibua kena mua kubisha muntu ku lufu nansha. Dibika edi dibidi didi kabidi dikalangane difuma kudi Yesu Kilisto, bualu bua yeye udi kayi ne lufu munda muandi, yeye udi bua kashidi, yeye kena ne lufu. Nuenu bidi bituakuyila mu mayisha a kumpala, Yesu Kilisto yeye neababishi kunyima kua bidimu tshinunu. Bantu bakane nebenze tshinganyi mu bidimu ebi tshinunu? Kudi tshintu tshikale ne tshia kuenzeka mu bidimu ebi tshinunu. Bua kabuluba 21 nebikale bakuidi ba Nzambi ne ba Kilisto, nebakokeshe nandi bidimu tshinunu, kulombola nandi bua kashidi. E, bulumbuluishi nebashale nende bidimu tshinunu bia bungi. Kudi bua kabulu 24 nakatangila nkuasa ya butumbi ne bakadi bashikamepu ne bakabapa bukokeshi bua kulumbuluisha. Kudi badi bamba ne bulumbuludi bua kuya bakane bayi mu diulu bantu babi bafue. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne bulumbuluidi bonso nebabupeshe Kilisto. Kadi mbulumbuluidi kayi, bulumbuluishi kayi budi bikale bapesha bansantu? Bushuwa bidi bikala ne bulumbuludi bua kukontolola mu Kolinto wa ku mudilu. Kanuena bamanye ne bansantu nebalumbuluishe ba pa buloba anyi? Kanuena bamanye ne tuetu netulumbuluishe banjelu anyi? Palua bansantu payabu mu diulu, mu ngasa wandi Nzambi neakangule mikanda ne neambe ne, udi wamba ne, bakane bantu banyi ba lulamatu, bilumbuludi bianyi bidi biakane ne bidi bimpe, bualu bua nuakulua mu diulu ne ndi mulumanye ne mu diulu nekuikale malu a bungi, malu a bungi bu mudi Etienne anyi Stephane nebeje nkonko udi walua kudi Nzambi wamba ne Nzambi mfulu kalu kunkakese kakuebeje wawa muntu wawa Paulo wenza tshinganyi eku kanuena nuela meji ne eh, Stefano ne lukonko lua nunku anyi ne bulelela Uliya ne biende lukonko patangila padi umona kwakuti mfuile luse Davidi kunoko wenza tshinganyi ndi musue kumanya ntshinga tshia kushala kupita anyi iyi misangu nebebeje bua bantu babeji ba malu mabi ba bungi amba nansha bakadi bandumba bakaji umupeta mu diulu mwe kadi eu eu mukaji eu wenza tshinganyi kunoko nebapatule mikanda tangila tangila yeye eu mbienze biende mbio biebi nekuikale nkonko yonso idi ipita mu mutu muetu netuyebeje netuebeje Nzambi Nzambi ne bikala bantu aba bakupeta diese edi bulelela dia kulua kunoko ne nenumone mishindu kayi ya kufikila bua kufika ku diulu bipeta ne bikale tshinganyi ne tupingane bua kuela nkonko yonso mu diulu ya malu akapita buloba ne bua kumona bakadi bantomboji babuele mu diulu e malu nekale a kukema kadi mushindu ikala ne tshia kuenzeka mu bidimu ebi tshinunu. Nakumvua tshioshelu tshiamba ne, Ee, Mukalenge Nzambi wa Bukole Buonso, malumbuluisha ebe adi malelela ne makane. Bulelela, ntshinganyi tshikala tshia kupita mu dibika edi? Bantu aba bikala ne tshia kupita ku lutatu lua malu akenzabu ne akakengesha bobu bavua bakengeshanganyi, bavua bivi, benze mishindu yonso, bavua bikale bantu bakuabu bavua kabayi bakane to, kadi babenge lupandu. Nunku bua aba bakane, nudi ne tshia kumanya ne nudi ne tshia kumanya ne oyo muntu kampanda mulukufikila mu diulu Netuikale ne tshia kumanya bua bituikale ne tshia kufika kumpala kua Mukalenge kuamba ne, wakalua kudimuna mutshima mushindu kayi? Yeye neabike mu dibika edi, nekuikale mvita minene, kukangana kua bungi pa bantu bikala bayi ku diulu. Ndi mumanye mu muoyo wanyi bua meme nkayanyi, meme mvua umue wa umue wetu uvua muntu muakane mu diku dietu, ne meme ngakalomba bia bungi bua bualu buandi kabidi. Yeye uvua muntu muakane, kalolo, muntu muimpe mu diku dietu dionso, mu tshijengu tshia diku dietu too ne tshikondo kabidi tshingakangata bua dipangadika dia kuenza mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yezu. Mpala eu tshiena mua kuupua muoyo nansha. Tshitu muanji kumona bunene muntu wa nunku mu muntu bu meme tshivua ne tshia kumvua nansha tshivua tshikale tshienzeka ntshinganyi. Mu bidimu tshinunu, bakane badi baya mu diulu, buloba budi bulua tshianana, Satana musuikakaja, musuika mu nkanu ya pa buayi. Nunku yeye mushale pa buloba, bubi bushale butupu, dilumbuluisha dia bulondakaji budi bumueneka mu diulu, malu onso adi enzeka kuno. Ebi bidi bisanganyibua mu mukanda wa Nzambi. Tshinganyi tshia dipita mpindie nabu bua kamue papita bidimu tshinunu, Satana nealekedibue mu nzubu wandi wa lukanu, nealupuke bua kudingaye bisamba bia matengu anayi a buloba. Yeye wakadi musuika ne nkanu ya pa buayi mu buloko buandi, mpindieu udi usuluka ne udi ulua mpindieu. Wakujula bantu, dibika dibidi dia kuenzeka. Kilisto wakujula babi. Badi bamba ne bungi buabu budi bu nsenga ya kukala ka mayi. Nunku benze aba bonso ne bakafua tshikondo tshia mvula bonso bonso nebalue bu mudi ba Nimlode ba Napoleon bonso aba. Tutuakula mpindieu bua bidi bikala ne dibika dia dipila. Mu Zekayi dikumi ne nayi badi bikale batumvuija ne mu diba adi Yepowa nealupuke muluangane ne ba bisamba abi ne muakaluanganaye ne dituku dia mvita mu bionso bidi bipite mu pa Megido. Edi dilumbuluisha kudi bantu badi batombokele Nzambi. Bushuwa, kudi bantu aba bikale ne nyuma anu wa mubi eu, Yehowa Nzambi nealupuke bua kuluangana nabu mu mvita minene. Badi bakula bualu bua pe Megido, kudi biambulula muaba eu, kudi dishilangana. Pe Megido udi muikalangane mu mutu, bidi mu diulu ne bantu bakane badi baya mu diulu. Kabena bapueka pa buloba apa, bualu bua nebasangane mukalenge mu matutu, bakane kabadi kupueka apa nansha. Ne badi bamba ne, makasa andi neashikame dituku adi pa mukuna wa Olive udi kumpala kua Yelushalema mu luseke lua esete. Mukalenge kena udiata to pa buloba, paluaye bua kudiata pa buloba, badi bamba ne, kapia anu tshikondo tshilua ne kapia. Nku ku luseke lua esete ne mukuna wa Olive neupandike pankatshi. Ku luseke lua esete to ne ku esete, tshibanda tshinene netshimueneke ku tshitupa tshia pankatshi tshia mukuna ne ku ku netshisemene ku luseke lua ku node to ne ku tshitupa tshikuabu tshia pankatshi. netshisemene ku luseke lua sude. Nunku muaba munene neumueneke padi Kilisto udiata makasa andi pa buloba. Mu Buakabuluibua 21 kudi ibidi, panakatangila musoko wa tshijila Yelushalema mupiamupia upueka mulupuke mu diulu bualu bua pa buloba bukavua bufue kudi Nzambi muikale mulongolola bimpe bu mukaji mulengeshila mulume wandi. Eu musoko wakamona Abalahama, eu wakamonabu kudi bakale bimpe bonso, udi ulua muaba wa munene wa pa buawu, musoko muimpe. Mukalenge Nzambi ulua Nzambi nkayende. Pashishe bidimu tshinunu Satana nelekeleshibue mu nzubu wandi wa lukanu, nalupuke bua kudingaye bisamba bia ku matengu anayi a buloba. Udi wamba ne, kadi bantu banyi mbobu aba. Udi wamba ne, udi ulua, udi wangata bantu ba ku Goga ne ku Magoga. Bualu bua bukalenge bua Nzambi budi buikale buidikija apa, budi butapuluka makalenge a kale a bena Isalele. Udi wamba ne, bua kubisangisha pamue bua mvita, bungi buabu budi bu nsenga ya ku mayi manene. Bakabanda pa buloba buonso, bakanyunguluka tshitudilu tshia bansantu ne musoko munangibue, ne kapia kakapueka kafuma mu diulu. Kapia kakapueka kafuma mu diulu ne kakabashidisha, ne diabolo wakadi ubadinga wakaedibua mu dijiba dia kapia ne soufre kudi nyama wa luonji ne muprofete wa mashimi kabidi, ne bakengeshibue munya ne butuku tshiendelele. Ne nakatangila bafue banene ne bakese bakadi bimane kumpala kua nkuasa wa butumbi, mikanda yakakangudibua, ne mukuabu wakadi mukanda wa muoyo wakakangudibua, ne bafue bakalumbuluishibua bilondeshile bienzedi biabo, bilonshi biakabifunda mu mukanda. Ne musulu munene wakapatula bonso bakadi bafumu, ne bafue ne muaba wa bafue biakapingaja bonso bakadi bafue bilondeshile bienzedi biandi bakabapatula. Edi ntshibuejakaji kayi? Kudi tshibuejakaji muaba eu. Bilondeshile mvese eyi, badi bamba ne, diambedi ne kubika. Mbimpe bua tuangate mukanda wa Nzambi, mukanda wa Buakabuluibua udi muikale uleja malu matuangane nyima kudi bulondangane bua malu kudi kipatshila ka Satana. Tshitupa tshia kumpala tshia mukanda wa Buakabuluibua udi muyuki udi wakula muyuki bua katshia ku ekeleziya muanda mutekete yonso too ne kudi mvita ifika pankatshi pa bubi ne buimpe ku Buakabuluibua 14 too ne ku 18. Ebi bidi bikalangane ne kudi bitupa bilondangane ne tshitupa tshikuabu paudi ufika kulu udi ufika eku bibikale malu adi ne tshia kuenzeka kunyima kua kulua kua Kilisto padijukila mu lusongo ne malu onso ikala ne tshia kuenzeka mu diulu. Paudi wangata dipueka edi kudi malu abidi adi mikale atuana nyima adi aya mabande too ne ku dipingana dia Yezu Kilisto ne malu onso ikala ne tshia kuenzeka. Nunku tuyayi mpindieu malu ikala ne tshia kuenzeka pa buloba, kubika kua bantu ku lufu, kubandibua mu diulu ne bantu balumbuluishibua ne bidi bikale malu makuabo adi mikale a bikala ne tshia kumuka kabidi. Satana udi ulua ne kanyinganyinga ka bungi ne udi ujula bantu bandi ubambila ne, tuyayi mpindieu tuyi kuluangana mvita, tuyi kuluangisha musoko wa tshijila. Ne bantomboji padi balua bua kunyunguluka musoko, kapia kadi kafuma mu diulu kabashidisha bonso buabu. Etshi tshikala ne tshikondo tshikala kapia tshia kushala kashidi ne kashidi ne bafue ne muaba wa bafue bionso biakedibua mu dijiba dia kapia. Etshi tshikala lufu luibidi. Tshidi tshikale tshienzeka ntshinganyi? Kudi lufu luibidi lumueneka muaba eu. Muntu yonso uvua ne dina diende kadiyi disangana mu mukanda wa muoyo wakedibua mu dijiba dia kapia ne ebi bidi kala lufu luibidi. Yobo 21 kudi 30 mu dituku dia dikenga muntu mubi ne apande kadi mu dituku dia kanyinganyinga yeye udi ne tshia kupanda mushindu kayi muntu mubi eu kudi malu adi mikale ne tshia kumueneka mu busungudi ebu. Bantu bonso badi ne tshia kuikala. bua kumona bua ne bantomboji bonso nebamueneshibue patoke mu bienzedi biandi ne Yehowa Nzambi udi ushipa benzevi aba. Bua tshinganyi badi bakula bualu bua mvita eyi ya Gog nansha Magog, aba bonso nebumushibue. Patudi tutangila mu nyishilu wa Yesu Kilisto, kudi kudi malu manene a bungi atu Yezu muambe. Udi wamba ne, tshitu muenze bualu nansha bumue mu musokoko to, utu muenze malu onso patoke. Padi balua bua kumukuata, udi wamba ne, Tangilayi, ebejayi, meme ntshiena muenze bualu mu musokoko nansha. Tuetu kabidi katuena bualu bua kusokoka nansha. Tudi tuyisha, tudi tuamba malu, katu tuamba malu mu musokoko nansha. Tudi ne lumu luimpe lua pa bualu lua kuyisha patoke. Luishayi bulelela, bualu bua kakuyi bulelela kakuena budikadidi nansha, nunku kakuena tshilumbu. Lekelayi bantu bambe bulelela. Kadi Satana udi muikale musue kuenza malu musokoko mu buivi, nunku muikale uleja malu adi bantu tshia kuenza adi kayi bulelela nansha, bualu bua udi muena dishima. Etshi ntendelelu mukuabu kumusha eku kudi kuikala ne kua kusukula kua ngenyi ne bikale ne bajule malu a onso mabi pa buloba bua kashidi. Buakabuluibua 23 ne wakangambila ne, Kuambi malu aa to. Bidi bua bantu benshi nenu ba mudimu, bana benu ne baprofete, aba badi balama di dia Nzambi, badi bakukuila Nzambi. Bena Katolika badi bikale bayisha ne ntendelelu ya bampakano badi ne mayisha abu a pa buawu a bualu bua ngena. Badi bikale bayisha tshinganyi pa bidi bitangila ngena. Badi bikale bakula bualu bua ngena. Muishi wa lutatu luabu neubande kumpala kua bantu bakane ku mesu kuabo. Ebi bileja ngikadilu wa Nzambi ne butumbi buandi mu tshikondo tshia basungudibue etshi. Ebi bidi bikale bipesha disanka kudi aba badi bikale banange Nzambi. Tshikala tshikondo tshia lutatu, kapia kadi kakajima ne disanka mu mushindu wa mmuenenu kampanda wikala ne tshia kufikisha ku ndekelu, disanka ne butumbi bua bansantu. Ebi mbitapuluke ne ngelelu wa meji wa Nzambi. Ne ndi ngela meji ne, patuikala mu diulu kutangila bana banyi, mukajanyi, kakuanyi, bantu bashishilangane kabayi kuaka, nenku ntangila pashi ngenda mona mushindu udi benda bakuata. Meme ndi ngela meji mushindu kayi, ntshiena mpeta disanka to, nempete disanka anyi? Kadiakuikalaku to. Tangila mpindieu mmuenenu wa bena Katolike, badi bela bobu meji ne, mushindu wa uvua Augustin mubalongeshe nansha udi Calvin kabidi mubayishe, badi bikale bapatule mayisha abu a ntaku adi babila Calvinisme. Nunku mu wowu badi bikale baleja bualu bua lupandu bamba baleja bua ne bua kuikala musungidibue bidi bikengela kuikala musungula diambedi babileja ne bantu kabadi kuikala ne tshia kudisunguila to Nzambi wikala ne tshia kusungula bua bualu buabu nunku babaleje ne kudi banga bantu bakavua bana kusungula bua kuya mu ngena nunku kukengabu kutatabu bikale bitapuluke ne bidi bipita butumbi ku diulu a mayisha a Calvin nunku mayisha a Calvin adi mabandile adi mikale aleja bua ne babaleja mayisha a kudianjila kusungula badi bikale bamba kudi bena Calvin ne bikale yepo Nzambi wakafuka Adama wakamufuka misangu ibidi wakafuka wakadi mumana kulongolola bua kuikala musungila ne mumana kulongolola kabidi bua kukulukayi ebi bitapuluke ne dijinga dia Nzambi mushindu udi Nzambi wetu musue ne bipeta kayi bidi bikale bilonda nunku tutangilayi tshidi mukanda wa Nzambi wamba tshinganyi padi malu aya mabi malu anyanguka bidi bikale bipita mushindu kayi nganyi udi utata bua bualu ebu Nzambi udi utata padi malu mabi apita nunku Yehowa Nzambi udi bantu bamupesha tshilema to kabiena nunku nansha tubale mu Yehezekele 33 kudi udi wamba ne ubambile ndi ne muoyo meme ntshiena ne disanka dia muntu mubi nansha ndi musue bua alekele njila wandi mubi bua kalu kufua nansha oh, nuenu nzubu wa Isalele Yehowa Nzambi udi utata. bikole ne kena usanka bua ne bantu bikale mu bubi. Yeye udi utata, kena udiumvua dikenga bua ne bualu bua diba didi Kilisto mufuke mutshi mutshiamakane wakuangata majitu etu onso a bumuntu buetu buonso, wakutata bikole. Ebi misaka bena mu Yepezekele dikumi ne muanda mukulu kudi 32 udi muikale utuambila ne tshiena musue lufu lua muntu mubi, ndi musue bua yeye akudimune mutshima wandi ne ikale ne muoyo. Muenji wa malu mabi alekele malu andi mabi, alekele meji mabi, akudimune meji andi alue kudi Nzambi, yeye udi ufuilangana luse ne neamufuile lu. Bua kuleja bua ne ebi ngenyi idi bantu bikalane nayi. Muoyo wanyi mujima meme, bualu bua meme ngakatata bikole bua mayisha a ngena bua baba wanyi meme uvua muikale mu disambila dia bena ba lutherien. Nunku malu onso aa akadi babayisha avua mikale a mabi mu ntendelelu eu ne avua mikale akoka ntema yanyi bikole. Bavua bikale baleja bua ne kamue mukengela kuimona mushindu wa kuitabuja anyi Nzambi to, apo bikengela tuitabuje ekeleziya. Nunku katekemene ka bena Katolike kadi kikale kajadika bua ne nekuikale ngena bua kashidi ne kayijika nansha, ne kunyima kua lufu musuka udi wa muaba kampanda udi babikila ne purgatoire anyi muaba udibo bajula mibi. Paudi ukenga bua mibi yetu yebe, udi mufuidibue luse ne mulekelela mibi yebe kudi Papa. Nunku ebi bikale mfuanyikijilu wa malu a mushindu uvua muikale Loyola wibidija mubidi mu mushindu uvua bikale bayila mu dinda dionso mu tshibuelelu mu musambu wende udi muikale wamba ne, apa badi bikale bakula bua bualu bua ne paudi muikale ufuanyikija pa bualu ebu mu mutu webe babamba ne udi muikale utangila bule butshiama ne ndondo wa ngena bualu buibidi udi wikale utangila bionso bidi bikale bipita kudi nuenu badi bakenga ne bua mibi yenu ne nupua muoyo Nzambi wa tshiendelele mu mushindu mukuabu umvua buowa bua makenga ne kuyi upeta mushindu wa kupeta diambuluisha ku mibi yebe nansha. Nunku bualu buisatu badi bikale bamba ne, kudi luseke lukuabu ngelu wa meji udi muikale uleja kapia ka kakole musuka ne mibidi mikale anu mu kapia, ne mushindu mukuabu muibidi badi bikale bamba ne, udi umvua mutoyi, umvua bantu bela mbila, bantu bapenda Nzambi, bapenda Kilisto ne bapenda bansantu bandi. Ne bualu buisatu umvua mupuya, umvua malu mabi bintu bidi bikale binunka, ne bualu bukuabu diumvua menemene mudi malu apita binsonji bipita malu mabi onso mikale apita bumvuija ngena mu mushindu mukuabu. Nunku baleja malu matapuluke ne ngikadilu wa Nzambi. Ngikadilu wa Nzambi udi muikale mutapuluke ne malu a pa buloba. Mukanda wa Nzambi kawena uleja malu a mashilangane ne Nzambi muimpe nansha. Baleja Nzambi ukengesha bantu bua kashidi ne kashidi, ne mu tshikondo tshia tshikoso babika baleja Yehowa Nzambi bantu badi bikale bankula malu mashilangane. Tutangile mpindieu diandamuna dia bena Kabeya Ngonga. Shemaisha bua ntaku a bualu ebu bua ngena badi baleja bua ne badi babenga ne Bantemu ba Yehowa ba bindidi ba ditu dia muanda mutekete ba Adventiste septième jour ne ntendelelu mikuabu ba scientiste ne ntendelelu mikuabu badi bikale babenga diyisha edi dia ngena. Kadi patu tufuanyikija malu a onso babikale bayisha malu a ntaku adi mashilangane. Tuanji kuangata tshileja mudi Bantemu ba Yehowa tshilejelu ababa batu bikale babenga bunzambi bua Kilisto budi buikale patoke pato. Nku badi bikale wa mutangile mudi kuitabuja kua ba mormon ba scientiste ne bakuabo badi bikale bakula ne bamba ne bikale muena mishonyi udi muindidi wa dituku dia muanda mutekete kadi badi bikale anu mu tshilema. Nkutangila mpindieu bua Cyril wa ku Yelushalema badi bamba ne pa kubika kua bualu ebu badi bikale ne mu mubidi wetu wa tshiendelele kadi katuadia kuikala ne mibidi mifuanangane bualu bua etshi kale bulelela netupete mubidi mukuabu udi wikala ne tshia kuikala mua kuimana kumpala kua bane banjelu kadi mushindu mukuabu tutupeta mubidi wa pa buawu udi kayi ufua nansha udi kayi ukengeshibua nansha ubuela mu lutatu mibi kadi uyimana nunku kayi woshibua nansha. Nenku bakane nebalue popamue ne Nzambi popamue mu tshifuadi etshi. Ebi bidi mayisha makuabo ne bualu bua mukanda wa Nzambi udi ne bimfuanyi bia bungi bia kapia babikale bakula bua kapia Hades mu tshiena Ngeleka bimvuija lukita nunku bimvuija lukita anyi muaba wa bafue majambu kadi Yehowa Nzambi udi muikale biende udi wa badi bakula bualu bua kapia kadi kafikisha mu lutatu kadi Yehowa Nzambi kabidi udi muikale kapia kapia kadi kosha nunku banjelu badi bikale balua badi bangata basungula bakubela tala bungi basatu bakela mu kapia bakimana mu kapia mu tshikutu tshia kapia eyo Yehowa Nzambi udi muikale ne kapia kadi kosha kapia aka ka tshiendelele kadi aka kadi kadi kosha kapia ka Nzambi kakena ka kakakajima nansha. Ah, badi bikale batuleja bua ne mu kapia nansha bantu basungula ne bayi biabu mu kapia kabidi ne bayi mu kapia kumpala kua Nzambi. Nunku nku bidi bikale bileja bua ne mayisha ne kapia kakakajima mu ngena ake adi mikale ane owu mayisha a mafi kanutshinyi badi bashipa mubidi nkayabu kanutshinyi badi bashipa mubidi ne muoyo dia tshimue nku nutshine au udi ushipa mubidi ne uwela mu ngena ne bafue ne muaba wa bafue biakedibua mu kapia tshia lufu luibidi ne bakadi kababasangana dina diabu difunda mu mukanda wa muoyo bobu bakaya mu kapia ne mukanda udi wakula bualu bua tshilejelu tshia Sodome ne Gomole bakashala butue nunku Yehowa Nzambi umane kubafikisha muaba wa lutatu wa kuyabu kutata nunku mu Yuda chapitre wa kumuji wa muanda mutekete badi bakula kabidi bualu bua kapia aka ka tshiendelele bualu bua ebi bidi bikale biakula bualu bua tupietu babandi bipeta bidi bikale bia kashidi kapia kena ka tshiendelele nansha badi bikale bamba ne aba badi Yehowa Nzambi ulua kushipa babi nebakengeshibue nebikale ne tshia kuoshibua bua kashidi ndimi ya kapia neyiboshe mudi bikale bamba ne babande pa buloba ne kapia nekatuluke mu diulu nekaboshe nunku bidi bikale bu mudi bidi biamba mu mukanda wa Obadayi mushindu wa muomumue babamba ne tuikale mu meji bua ne tuikale bamanye bua ne nebikale ne tshia kuoshibua bonso buabu eyi mvese idi mikale ileja patoke eh, netubadiate mu makasa benji ba malu mabi nebikale bu mudi butu patu tulonda mvese yonso tuibika tumona bua mvese idi mikale patoke patoke kudi mayisha makuabo bu mudi mukola wa ba musulmani pa bualu bua bafue ne ngena mukola badi bamba ne babamba ne aba bonso bikale kabe bumvue ne bakudimune mitshima ya bikale benji ba malu mabi ne bayi mu kapia kadi kakakashima to nunku aba bitabuja bobo ne bayi bobo mu mpaladiso ne bashale ne muoyo kashidi ntshiendelele patutala mu sulayi nayi 57 badi bamba ne aba bikala bitabuja mvensi yetu ne bayi bobo kabidi mu kapia ne tshikondo tshionso mpala yabo nemikale boshibua bakalangibua nunku bikale batatshishibua ne dinyoka dia kashidi Allah yeye nekale mubandishibue ne usankishibua yeye wa lungenyi luonso kabidi bikala ne bifuanangane kinumona to ne bidi bana katolike bamba bidi bikala ne bifuanangane badi bikale boshibua matuku onso ebi bidi bikala ne mayisha a bena musulmani kabidi musula dikunwana nkulu makumi abidi udi wamba ne ambilayi ba bulelela bua Nzambi wenu bua badi kabayi bitabusha badi babenga bualu ebu bobu nebakengeshibue ne kapia muinshi ne ndimi ya kapia nebibande kulu nunku aba bonso badi kabayi bikale bitabusha neboshibue babikale bamba ne nekuikale lutatu lua bungi kudi aba badi kabitabuje. Mu Sula 14 43 bamba ne, nenumone benji ba malu mabi basuikibue ne bakengeshibue, dikenga diabu nedikale dia bungi, nebikale babuikila ku dikenga. Ebi bikale bileja malu anu tshia kufuanyikisha ne Nzambi utu tuakula wa buakane bonso. ne wa dinanga ne witabuja bantu bua bakengeshibu musangu eu mule. Bualu bua misangu 30 muanda mutekete 20 banyima ne badi bakengeshibua bapita muinshi. Bualu bua Yepowa Nzambi udi muikale wamba ne netulu kushala pa buloba apa kashidi. Kadi mpindieu ke mudi musungule yeye bua ne yeye neimanyike lutatu elu dikenga edi. Nku kudi bantu muntu muikale unua makanya a diamba wamba ne nendukala nshipa bana batekete bankushipa wangata ya mu tulasa tua tubandile wangata tshingoma tshiende ubansha kushipa bana ubashipa ushipa umue kunyima kua mukuabu bidi bikengela mpindieu kusungula bua ne nuenu bu baledi nenuenze mushindu kayi nuambe ne tshiena ngitabuja bua bualu ebu butungunuke to pambidi pa bana banyi ndi ne tshia kuimanyika bualu ebu bikala munu wa makanya ulua bua kushipa bana banyi nunku ke mudi nzambi wetu kabidi musungule kabidi mushindu wa muomumue udi muangate dipangadika padi wakula bualu bua bantu ba benzefi palua kujula bubi buonso babane kapene kabosho misamba kuma bine umu kudi tshitema ke mudi maisha a mukanda wa Nzambi elufu luibidi babenga bamba ne nebikale ne tshia kukengeshibua mu mata 25 bibikale mpindieu bitapuluka bamba ne aba ba ne mu dikenga dia tshiendelele verse mikale patoke ileja Badi bamba ne, muinshi wa lutatu luabu neubande mu bikondo bidimu ne bidimu bia bungi, kabayi ne dikisha butuku ne munya, aba badi bakukuila nyama ne tshimfuanyi tshiandi, ne aba badi bapeta tshimanyinu pa tshia dina diandi. Ebi bidi bikale bileja bitapuluke 22 62 kudi misambu mvese wa muanda mutekete muntu mubi kena umanya tshintu ne muntu udi kayi ne meji kena utuma ntema kena upeta budimu nansha. Nunku tutangile mpindieu bua tutangile mvese eyi ne mikuabu. Tshinganyi tshidi bafundile tutangile mudi kabujima tshidi mukanda Nzambi wamba mu tshiena Ebelu mu ngelelu wabu wa meji mu Yeshayi 34 kudi muanda mukulu too ne ku dikumi badi bamba ne ku dituku dia busombuedi badi bamba ne muinshi newikale ubanda matuku onso ku tshikondo ne tshikuabu nunku kabibijima nansha ne ku dituku dionso. Ebi bidi bimueneka patoke bua ne mvese ya kubueja bu tshibuejakaji bimpe mpindieu tuetu kulonda mbinganyi bidi bisanganyibua kumvuija kua kapia matuku onso mu Yuda muanda mutekete badi bamba ne Sodome ne Gomola bikondo biko, bi, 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 ne bimenga bia pabuipi bionso biakadipila ku masandi biakafidibua bu tshilejelu bakenga ne dikenga dia kapia ka matuku onso bamba ne busombodi bua Nzambi nunku mu lungenyi elu badi bamba ne kapia nkadi ka tshiendelele anyi bipeta biaku bidi bia tshiendelele bipeta bidi bia tshiendelele bipeta biobi bidi bia tshiendelele Petelo muibidi udi wamba ne wakabanyoka wakabaluisha butu misoko eyi ya Sodome ne Gomola, wakabakengesha kashidi ne kashidi tshiendelele. Nku kudi malu abidi adi enda pamue. Mu Yelemiya dikumi muanda mutekete 28 wamba ne udi wamba ne Babulone nealue ne neashipe Yelushalema udi muikale ufila mundidimbi apa udi wamba ne panuikala kanuyi banteleji meme Yehowa bua kutumikila kudi bualu bua mushinga kudi mundidimbi udi pakalua Babulona mu Yelushalema udi wamba ne bakadi bashipa nsabatu kudi bena Isalele udi wamba ne bikala nuenu kanuyi nutumikila nsabatu wanyi nubuela ne majitu mu dituku dia nsabatu nunku meme nentemeshe kapia nentemeshe kapia kadi kakakajima nansha ku bibi bienu dikala ne tshia kuosha kakakajima kapia aka katu kakakajime tutale kidiumvuija kapia kakayi kajima nku pakalua wakalua wakalua bualu ebu buakakumbana tutangile kabidi mu Yelemiya 52 verse wa dikumi muibidi kumi muisatu pakalua tshiluilu tshia muntu eu Nabukanesa bakakuata bakosha nzubu wa Yehowa ne nzubu yonso ya mu Yelushalema bakafidibua ku kapia e, kapia ka mushinga kapia kavua kakayi kajima nansha nunku patutangila mu kulondolola 31 isambombo badi bamba ne bakoshibua. Nzubu wa Nzambi wakoshibua, bimana biakupuka bua kukumbaja meyi onso akadi Yelemiya muambe pa bualu bua kubenga kutumikila kuabu kua Nsabatu. Aba bakadi kabayi balonda dituku dia Nsabatu bakafidibua ku kapia aka kakabosha, kakosha bintu bia bionso bia mushinga. Nunku mu bidimu ebi tshinunu nebikale tshikondo tshia bidimu tshinunu bia kulombola numona malu kampanda adi mikale mapetangane kabidi mu Malaki inayi kudi mvese wa mudimu ne muanayi dituku didi dilua diosha bu kapia bu tshikutu tshia kapia bena budisu bonso benji ba malu mabi neboshike bu nsona ne kapia nekaboshe mudi Yehowa Nzambi wamba kakakubashila nansha dilala nansha ditamba. Edi ndiosha didi kadi dishiya tshintu to, bionso binyanguka. Ke bua tshinganyi Yehowa Nzambi udi wamba ne, kanutshinyi aba badi bashipa mubidi kadi kabashipa musuka ne muoyo bua kubifila mu ngena. E badi bakula bualu bua kapia mu tshiena ngeleka ngena anyi gena bidi biumvuija kapia kafume kudi Nzambi kadi kikale kosha. Mu mukanda eu tshiambilu etshi tshikala tshiamba mu tshiena Ebelu tshiamba ne muaba uvuabu bakengesha ngena anyi ngena wa kapia mu tshibanda tshia Ino muakadi ku Yelushalema ku sude kuakadi muaba wakadi bela bisosa ne nyama bintu bionso kapia kakadi katema bikondo bionso. Nunku badi bikale biosheka tshikondo tshionso kabiyi bijima to. Nunku bintu biobi bikale biosheka kuaka bidi ne tshia ku bidi ne tshia kupia mbia bidi ne tshia kuosheka. Nenku patangila tshiambilu etshi Hades mu tshiena Ebelu anyi Sheol bidi bikale biamba bua nkita anyi lukita. Tutangile mpindieu tshikondo kayi wikala bantu babi ne tshia kuoshibua mudi mukanda wa Nzambi muikale wamba bantu babi nebafue nebakengeshibue neboshibue babamba ne kapia nekafume mu diulu mukanda wa Nzambi udi mutoke too udi muikale wakula bualu bua dioshibua ne dijimina dia benji ba malu mabi bonso tshinganyi tshiapita mpindieu ne bakane patu tutangila Udi umona bua ne badi bikale bakengeshibua wewe muntu muimpe. Ku tshikondo etshi tshia bidimu tshinunu binsonji bia bungi, mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Nakupule binsonji bionso ku mesu abu. Ditalala nebipingane mu bikondo binudi ntshiakupua muoyo bitu ntshiakupua muoyo mu lungenyi luetu. Bualu bua ne nuenu bavuluke bimpe, yeye kabiaya kushala mu lungenyi kabidi, nekale ne tshia kupula bintu ebi bionso. Tshipatshila tshionso ntshia ne, bipeta bidi biobi bikaleku bia bubi bidi bikale anu nunku eu bua bikondo bionso bidi bimane kubuela ku malu mabi adi mikale enza. Bua tshinganyi Yehowa Nzambi wa kuitabuja bua lutatu kuikalalu? Yehowa Nzambi wakuenza nunku bua tshinganyi? Yehowa Nzambi wakutupesha, wakufila tshikondo bua ne bubi bumueneke bua tuetu tumanye budi mushindu kayi. Yehowa Nzambi kena mulayi ne yeye neatujule, neatuepule ku bipeta bia bubi nansha. Yehowa Nzambi wakuamba ne yeye neatupeshe makanda a kupita malu aa. kuambula bimpe netupete ntatu. Kakamba bayidi bende ne, kanuena kupeta ntatu to, wakatulaye ne netupete, netupite mu ntatu yonso. Kadi Yehowa Nzambi, Yesu wakambuluisha bayidi bandi anyi? Banga bakabakosa mitu ne miele, bakuabo bakapita mu bikondo bakumibue mabue. Mushindu udibi nanku? Eyo, biakapita nanku. Yeye kakamba ne neajule bubi kudi bipeta bia bubi nansha, bipeta bidiku. Wakalaya bua ne yeye neatupitshishe, neikale netu. Wakatulaya ne yeye neambule ntatu ya mushindu wa muomumue netu. Nunku pamutu pa kuanyina Yehowa Nzambi, tuanyinayi bubi ne udi mulu ne bubi mu mushindu wa kumpala. Tuetu tudi ne tshia kuikala bua kumona malu aa kuapitshila, kadi bua tshitudi tshia kumanya bua ne malu a mabi onso kudi tshikondo kampanda malu. atshidi alua, ne tuetu netuimane ne tuetu tuamba ne tudi bikalangane pabuipi ne wa tshiendelele to. Tshiena ngela meji ne bantu nebelangane meji mushindu eu nansha. Patuapueka, mukanda wa Nzambi udi wamba tshinganyi? Udi wamba ne kudi tshikondo tshibidi bubi buonso nebuikale ne tshia kumuka ne yeye neikale tshia kulua kuteka bakane bandi nebikale bantemu bua kumona malu onso adi mikale apitangana nebikale ku luseke luetu mu ngenyi yetu ne patuamona muana wa Nzambi tuetu katuena tuikala ku luseke lua tshianana tuetu butumbi ne ditalala ne malu onso makane mu tshikondo atshi nebikale ne tshia kutupinganyina mu bikondo bitshilualua. Badi bikale bamba ne, nenudiate benji ba malu mabi mu makasa enu. Mukanda Nzambi udi wamba nunku eu mu Yehezekele mu bunene bua mushinga wende udi muikale wenda wa kuuja lutatu pa buloba ne mibi. Nunku uh, neme nemusumbule mu mikuna yanyi ya tshijila, nemujimije muanjelu uvua mukubi kunalu butu ne kapia nekamueneke nekamuoshe nashale butu. Aba bakuabu bobo kapia nekaluile mu diulu kapueka pa buloba kashipa bonso ne apa Satana kapia nekafike bua kubosha bonso buabu. Dishilangana didi mushindu kayi? Bualu bua mu mibi yandi ya kumueneka bua ne Yehowa Nzambi kavua mutufuke mumufuke muenze to wakulokolo muenze yeye wakatufuka pa tshimfuanyikiji tshiende kadi wakitabuja bua tuikale ne busungudi padi utupesha budikadidi bua kudisunguila udi musue bua ne tuetu tusungule kadi diakabi dia ne misangu tuetu tusungula tumubenga yeye ke bubi bua kulua nunku etshi ngene ya kulua ya kulua kufikisha bua ne bantu balu kufikila too ne ku mvita mu diulu bualu bua biobio yeye wakafua ne wakafikila bu tshi bu tshikondo tshidi bikale bakula bualu bua dikenga anyi lutatu bubi bua kashidi ne kashidi ne ngakumvua diyi difuma mu diulu diamba ne mona ntempelo wa Nzambi pa buloba ne Yehowa Nzambi ye nkayende neikale ne tshisamba tshiende yeye neikale nabu kashidi nebikale nende mpala pa mpala. Nubamone ngikadilu wa Nzambi mu butumbi buandi bunene. Yeye neajule benji ba malu mabi bonso pa buloba, ne yeye neashale bua kutumbishibua, neashale ne bantu bakane mu mpala muende, nebatangilangane mpala pa mpala. Ebu mbualu buimpe butambe bua mulayi muimpe menemene. Tudi basue musue kumona mpala wa Nzambi, butumbi buandi ne buakane buandi, buimpe buandi bua Nzambi wa mu diulu. Buakabone ngakamona diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, bualu bua buloba bua ku mu diulu ne bia ku mu diulu biakamana kujimina. Yepowa Nzambi udi ufukulula bintu. Bansantu badi bapatuka balua mu musoko munsantu uvua muikale mulama bimpe kayi bubi. Nunku badi bikale balamibue bimpe ne badi bikale bamona bivua bantu bashipibue balume abu to. Yehowa Nzambi udi kayi kambashipe. Mpindieu badi bikale batuleja bua nunku pikala butu buikale pa buloba bujima buonso bantu bosheke bantu ba bishadile bia butu abi abi bia bantu aba Yehowa Nzambi neambe munyi? Udi wamba ne, biakukumbana. Nunku buloba ebu nebuikale ne tshia kufukuludibua. Ndi netumone bualu ebu. Shadama kabidi bidi bimpe kabidi buanyi meme, bualu bua Yehowa Nzambi udi muikale wamba ne, tshikondo netshilue bantu nubasombe nanyi ku nkuasa wanyi wa butumbi. Mbualu kayi budi buikale bupita kunoko ku nkuasa wa butumbi? Nkuasa wa butumbi wa Nzambi. Yehowa Nzambi udi mumanye ne kabadi akuitabuja nansha. Kadiakuitabuja tshinga ntshikanda tshia kupita mpindieu mu diulu mvita bualu bua Satana wakasua kufuilakana nende. Yehowa Nzambi. Wakamanya nunku wakamuipata pakatulaye mvita mu diulu. Kadi bapikudibue nebasombe nandi ka ku nkuasa wandi pabuipi ku nkuasa wandi. Udi mumanye wewe udi mua kulua ulua kusomba ku nkuasa uya wendakana utueku neku, kadi wewe musombe mu nkuasa eu bibi bileja bua ne udi wikala wangata nende mapangadika wangata nende bunzambi wewe pebe wewe basungudibue bonso basumbibue bonso nebikale kule ne bubi ebi bikale bualu bua pa buabu. Yeye udi ufuka diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, ne Yehowa Nzambi nkayende udi upuekesha diulu pa buloba apa. Nebikale mushindu kayi mudi bikale biambibua mu Yeshayi chapitre 11 badi bikale bamba ne uh, mibuabua neyikale muaba umue ne bana ba mikoko, nyama yonso ya lonji neyilale pamue ne mbuji ne ngombe neikale pamue ne nkashama, bonso buabio nebikale bimpe badia muaba umue. Muyuki muimpe wa bantu bikale ne malela a pa buawu ne, ne nyama. Kudi muntu mu Afrika wa ku butshika yeye udi muikalangana upetangana ne nyama wa ntambue. Nunku wewe mubuele ku internete mubuele mu YouTube ne usangane ufunda Afrika muntu wa utu unaya ne nyama wa ntambue ndomba ne muntu au unaya ne nyama wa ntambue nunku nusangane bua ne bidi bimpe bitambe muana mukese babikale bamba ne neanayi ne nyama eyi yoyi mene kayakumuenzela bualu nansha Nunku badi bikale bamba ne, ngombe mukaji yeye nasombe ne tshimungu nebikale ne nsombelu wa muaba umue. Bualu buimpe bua dikema. Nunku padi muikale ubala mvese udi umona bua ne kudi bualu bua katshia ku Genese bikale baleja bantu mua kulukabu. Genese yeye udi muikale uleja kukuluka kushipa ne buakabuluibua udi butumbi bua bakane bualua kumueneka. Badi bikale baleja ne muana mukese muikale unaya ne nyama ya luonji ne kakuyi kuikala nansha bualu bumue budi bumukuata buowa nansha. Nku kabiena bibenzela bualu bubi nansha bumue ku mukuna wa tshijila wa Nzambi. Meme ntshiadiakuindila to bua meme kubuela kuya kusomba muaba eu kumonangana ne nyama ne kuikala ne buobumue nayi bu mudi muntu kayi muntu mua kuela meji katataka nansha. Kabadi kuenza mudimu mudimu tshianana, kabadi kuikala ne bana bua kubamona bafua, ne bikale ne tshisamba tshisungula tshia Yehowa Nzambi, bana bikale nabu. Nunku meme panyi ngela meji mu mutu muanyi tshikondo tshimpe, tshikondo tshia ntatu kayiku nansha. Badi bikale bamba ne badi bikale baleja kabidi mu mvese mikuabu nebase nzubu kambua banga bantu bikale nansha nebase mionji ya tumuma kambua banga bantu bali kubidia nansha bobu nkayabu bikale ne tshia kubienzela kashidi kashidi bua munga muntu nansha. Babamba ne kabadi kuasa nzubu bua munga muntu alu kusombamu nansha. Nebase tumuma tua mvinyo anu bua bobu kudia. Bulelela meme bualu bua mu mvese wa 20 badi bamba ne bualu bua matuku a tshisamba tshia nekale a kashidi ku mutshi wa muoyo ne bansantu banyi basungudibue nebisanke ne mudimu wa bianza biabo bobo nebikale ne disanka. Meme mukajanyi utu munange bikole musue kusomba kusomba mu misoko eyi musoko eyi muimpe muasa kadi meme ntu ne musue bua bampeshe malu to ndi musue kudienzela mudimu nkayanyi ndi musue kukuna bintu ebi bidi bimpe bitambe. Wewe wasa nzubu wa wewe nkayebe nzubu wa nkayebe ebi bikale bileja mundimbi bua Isalele bia bikale ne mvumu tshiakuela musoko wa muimpe musoko wa kashidi nku bikale wewe kakuyi lutatu bantu basombe bimpe ne bikale mushindu wa muomumue mu buloba bupiabupia wewe newikale ne nzubu mu musoko eu muimpe nzubu muibaka wikala muibake nganyi Kilisto ye nkayende bilondeshile mifundu yebe kanuyi ntshinga tshinga tshia kupita bilondeshile mfundilu babamba ne. Netuikale base nzubu eyi tuetu nkayetu. Meme ndi musue ngase nzubu meme nkayanyi, tshiena musue bangashile nansha. Bualu bua ndi musue kudienzela eyi, po Nzambi wakutupesha lungenyi, muntupeshe lungenyi meji bua tshinganyi? Bua ne pandi ndonda tshiena mpua muoyo to ku malu onso akapita ndi tuikala bashintule mubidi bikale bafike mu butoke bua bupiabupia kuangata kudi tshidi mubidi kauyi mua kumona kauyi mua kumvua lungenyi mua kumvua netumone malu onso avua mabuikila avua kayi amueneka netuikale tukumbana bua kumona telescope kumona biamua bionso netuikale ne lungenyi lua luimpe netuikale bimpe Kanu mua kuela meji mushindu tuikala to ne bua kudiunda bimpe mu lungenyi. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, netulonde muana wa mukoko konso kua yeye. Kuaya muana wa mukoko konso nansha penyi netumulonde netukumbula miaba yonso eyi tujuka ku dibulungu tuya ku dikuabu mabulungu onso tuya batangile mudi malu onso apita tshibuashibuashi ne malu onso tumone bifukibua bikuabu tumone bintu bikuabu nunku bualu bua muana wa muntu yeye nikale udi muikale uleja bua ne kudi manga mabulu makuabu adi mikale a bungi mudi bileja mukanda wa Nzambi. Tuetu netumone bamba ne mabulunge mimpe meme ngakulua ngakulua kumona bua kuenda pa buloba bualu bua mu mukanda wa Yobo Satana wamba ne uvua muyi kuenda ku mabulunge makuabu kabidi. Nunku Muana wa Nzambi wakabuikidibua wakapopedibua ku mutshi mutshiamakane yeye nalu bua kusomba netu kashidi ne kashidi. Tuetu netuikale ne makanda a bungi ne badi bikale baleja bualu bundi musue kunuambila mpindieu. Badi bamba ne, nenuikale nanyi kuaka, nekuikale muaba muimpe. Mu muoyo wanyi mu mushindu mukuabu wa mushadile, meme ntu nkamukune mitshi mu miaba ya bungi ndi mubuele, tshitu muanji kudia mitshi ayi nansha miaba itu mikufutshila kashidi kashidi ntshitu muanji kudia nansha. Pantu mpingana ntangila mitshi intu mukuna ayi milu minene milu mile, kadi ntangila bimuma ngamba ne kadi ki mbianyi to si mbia bende, kadi ntu mukune anu meme ndi musue bua ne nendue kukuna kabidi bualu bua nebikale bualu buimpe. Badi bikale ne tshinga tshiapita kabidi bamba ne ku ngondo mutekete too ne ku ngondo mutekete mukuabu ne ku dituku dia lumingu dimue too ne ku dituku dia lumingu dikuabu bantu bonso nebalue kuntendelela kumpala kuanyi, mudi Yehowa wamba. Ku nsabatu yonso mu Yelushalema mupiamupia netuikale tuya kusambila anyi kutendelela. Bimuvija tshinyi? Bushuwa badi bamba ne muanjelo netuikale Yepowa Nzambi nekale mupeshe bantu bandi bualu bua wakapesha Filipo makanda a kunyema kuya pabuipi kuya kuakula muntu mutungula pa bivua bitangila mukanda wa Yeshayi nyuma muimpe kumuambula kabidi musangu umue lubilu lua dikema kuya nende munga muaba mukuabu meme tshiena ngindila nansha. Meme ndi musue kufika musangu umue bua kuya kumona bionso bidi bikale bipita kuaka. Nebikale musangu mukuabu nebikale mushindu eu. Nunku meme tshiena musue kupangila nansha. Bualu bua kakuakala muaba mukuabu nebikale muaba muimpe wa dikama. Badi bamba ne, ku nsabatu yonso, ku ngondo mutekete to ngondo mutekete mukuabu, ne ku dituku dia lumingu ne ku dituku dia lumingu dikuabu, bantu bonso bali kuntendelela kumpala kuanyi. Mudi Yehowa wamba, netuye mu musoko au, basombe muntu ne muntu ku nzubu kuende. Nunku bantu bakuabu badi bikale bamba ne, ku tshikondo tshionso ku ngondo ngondo, si babakula bualu bua ngondo. Nunku kamu mudi mutu tubala matuku mudi ba Jesuite balongesha katataka to. Binganyi bikale bipita ku ngondo yonso. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, badi bamba ne nekuikale mutshi wa muoyo udi ukuama mamuma ku bikondo bionso ku ngondo. Bimuma mishindu dikumi ne ibidi mishishilangane mi mabeji ondapa ba pa buloba bonso ku masama abu. Bidi bikale bia Yepowa Nzambi udi mua kutulama ne muoyo kakuyi kupitshila ku kudia kua mabeji anyi bimuma ebi nansha. Yeye wakabesha Lazalo kayi mumudishe mabeji a mutshi eu nansha. Kadi bua tshinganyi udi muikale wakula bualu bua mutshi bua udi musue kuleja bua ne tuetu netuikale muoyo bua kashidi ne badi bamba ne mamuma mishindu mishilangane dikumi ne ibidi nunku. Mu pa buloba apa mu mitshi bamba ne mitshi ya bimuma bishishilangane, kadi mutshi wa muoyo ulua kutula ulua kudia utula kuaka ne kuaka, bintu nebikale mushindu eu. Ne patudi bikale tutangila ku nsabatu yonso dituku dia muanda mutekete dionso netuikale tuya kukukuila, ebi nebikale buloba bupiabupia. ne mibi ne dikenga nebijimine bua kashidi. Meme tshiena mua kujuka nanku tshianana. Nzambi wetu, ndi nuambila ne Nzambi udi muakane, udi muimpe, kena ukengesha bantu kashidi. Yepowa kena musue muntu afue, ne ndi ngitabuja ne Yepowa Nzambi udi musue bua ne yeye wa bilumbuluilu biakane netumutangile, netumutangile mpala pa mpala. Ndi musue bua kufika tshikondo tulombayi Nzambi, Nzambi wa mu diulu, Tatu wetu. Muyuki wa mvita pankatshi pa bimpe ne bibi wa kufika ku ndekelu. Wewe udi witabuja bua tshikondo etshi tuetu tumone mua kusungula, kuenza disungula pankatshi pa malu mimpe, bubi ne buimpe, ne tuetu tudi bikale ne mpindieu babuele mu tshikondo etshi. Ndi nkusengelela Yehowa Nzambi wanyi, wewe utuepule ku bipeta bia buntemu buetu bua malu mabi. Ngikadilu webe muimpe amueneke pa buloba ebu, tumuambile bantu ne tudi basue bua ne bantu babuele bikale ne pabuipi. Mukalenge wa ditalala, ngikadilu webe amueneke bimpe mudi umueneka kudi Kilisto, mudi mutuleji nende, ne tuetu pawamueneka tuambuibue nebe. Bushuwa, tuetu tuleje ngikadilu webe ne wewe udi utusungila. Tumuanangane nebe mpala pa mpala mu dina dia Yesu Kilisto. Amen.